Kay gutom naman an mga gwapo. Mimiling kita hin maupay nga sura. Bisan pa makuri, basta makakaon hin sakto. Bisan man halungkal, basta makakuha lang gusto. Yo, what's up, Balulog? Kay tungod han kasabin han mga kaboardmate, manmimiling kita hin mga sura ha bukid. An dida nga paglinakat namon pakadto han amon kakadtuan, ada kay naagian namon an mga bata nga hubo ha dalan. Hala! Karina! An paglinakat namon ngadto unhan, nakakita kami hin balay nga nag-uusahan na dalan. Tungod han kakapon nga kaharayo nga pagpinagtason, napasiring la nakon upod nga. Iya, igit. So, mga Balulog, amo ini yana an view han amon ginpapangatangan. Adi kami bukid yana. Adi, ay, te! Kay diri la harumamay an pagpinamiling hin sura dinhi ha bukid, tungod han kasipat nga diri nagkikita, nagagtan an duha nga gwapo hin buyog. Siyempre, an bida kay waray, kay tungod gwatsi, nagpaurhi. Kinasakitan, nalaguman naman an akon mga kaurugpod. Kay naplanuhan nira an buyog, ira bulsan. Sige, bulsi. Kabaya. Sige. Karina. Ngan pag-abot namon ha salog, nagpinamiling na ngani kami hin katang ngan hin suso. Kadamo hin katang, nga nakadakop ako tigduha. Tungod hin kadamo hin katang, amo na la ginpapanguot dida ha ilarom hin bato para makuha an mga katang. Diri gud la harumamay an pinamiling hin sura dinhi ha bukid. Pero kay tungod hin waray na sura didto ha boarding house, ginkapoy na an mga kaboardmate pagsinura hin manok. Kay manlulupad na kuno hira. Di namiling kami hin sura nga maupay nga natilawan nira didi ha bukid. So, ayan, guys. So, guys, adi an amon dinakpan, mga kabalulog. Amo na ini an amon dinakpan, oh, mga katang. An sunod, guys, kay nakadakop naman kami hin usa ka galon, kay namiling liwat kami hin ubod nga amon igdudugang pagsura didto ha boarding house. Para han mga waray makasabot, marasa an ubod hinatukan, ngan lagaon, isawsaw ha suoy. Iya, iti. Ada kay human naman nira pudla, ada kay aton napapanitan ini nga ubod para makuha an ilarom ngan matanggal an mga panit. So, mga kabalulog, amo ito an pagkuha han ubod. Yan. Ginataang ubod. Mamaya ka. Sigurado. Iya, iti. Kay human naman kami makapangawat, o makapanguha ngay-an, laki an sunod namon nga bubuhaton, amo na ini pag-uulion, ngan hihikayan para makakaon an mga tawo ha boarding house. Parang kasayuran an ngatanan, mabiyahe pa kami tikang ha Caibiran, pakadto ha Naval. Kun nadiin nga adto an amon mga boarding house. So, didi na la ngani kita, mga kabalulog. An sunod nga video, abangi niyo. Kay ini susunod naton pag-content, an resulta ngan paghikay ngan an pagluto. Siyempre, di mawawara an pangaon. Iya, iti. Rarasa. May ubod, may pako, may suso, may katang. Ah, kalalagsim. Aniya iti.